Atalaya he'i imboriahúvo carnea, pemañamína, iporãite ningo ko mural jaguerekóva ñande táva Santa Rosa-pe. Ko'ãva ha'e temimbo'ekuéra rembiapokue ojapóva ta'anga oipuru hikuái peteĩ aporeko hérava mosaico ikatu hag̃uáicha omombe'u Santa Rosa rembiasa. Pejumíkena pehecha, peguerohory ha pemoerakuã avei ko'ã tembiapo porãita ojejapóva ñande távape. Ha'évo pejúkena, peguerohorýkena, pemañamíkena, ko'ã ha'e ñe'ẽtéva. Ñe'ẽtéva jahechakuaa hína iñe'ẽpuandu rupi jurugua ha tĩgua. Ha'éramo pemañami, péva hyapu ñane tĩ rupi, oipurúgui tai tĩgua pe ñe'ẽ ryepýpe. Ha'éramo peguerohorýkena, pejúkena, ko'ã ha'e ñe'ẽtéva jurugua, oipurúgui tai jurugua añónte. Eipórõ, jahechakuévo ko'ã mba'e porãita ñañemoarandu avei clasificación del verbo según su fonética. Aníke penderesaráitei, verbo oral y verbo nasal péicha oñemohenda hína ñe'ẽtéva iñe'ẽpuandu rupi. Jajoecha jey peve.